Halo teman-teman semua. Pada video kali ini aku akan buka paket yang isinya adalah sepatu yang harganya cuma Rp99.000. Ini aku beli di Shopee. Oke, langsung aja kita buka paketnya. Kali ini aku nggak menggunakan Golok Legend. Ini adalah cucunya Golok Legend. Oke, langsung kita buka. Kardusnya udah agak penyok sih, agak ringsek, mungkin saat pengiriman. Kita langsung lihat isinya. Mereknya Aero Street. Langsung aja kita buka. Oh, ini dia sepatunya. Warnanya putih. Ini size-nya (42). Ada silika gelnya. Oke, kita singkirkan box dan plastiknya. Oke teman-teman, jadi ini dia sepatunya. Warna utamanya putih, tapi di sini ada aksen warna abu-abunya. Keren sih penampakannya. Ini ada mereknya tapi disobek. Nggak tahu sih tujuannya apa ya. Betroya. Now everyone can buy a good shoe. Oke teman-teman, jadi aku akan coba pakai sepatu ini, apakah pas di ukuran kaki saya. Oke teman-teman, sekarang aku akan coba pakai sepatu ini, apakah pas di kaki aku. Oh, ternyata pas. Jadi emang ukuran kaki aku memang 42. Coba yang satunya lagi. Oh ya teman-teman, insole-nya ini bisa dilepas seperti ini. Di dalamannya. Jadi insole-nya bisa dilepas. Jadi sepatunya cukup nyaman. Kalau misalnya kalian buat olahraga kayak dari kecil aja itu atau jogging sih cukup nyaman sih. Nggak lompat-lompat gini. Lumayan empuk sih dipakai.
diajak naik turun tangga juga cukup nyaman. Teman-teman, jadi sepatu ini dengan harga 99.000 sudah sangat nyaman digunakan. Bagi kalian yang suka lari-lari kecil atau apa, atau jogging santai ya lah, itu bisa juga digunakan. Sepatu ini juga bisa digunakan karena emang cukup nyaman sih. Atau buat kalian yang mau nongkrong dan ingin tampil keren, sepatu ini cocok sih digunakan untuk nongkrong juga, karena looknya ini keren sih. Melihat harganya ini cuma 99.000 tapi kualitasnya sangat bagus. Dan ini juga produk asli Indonesia ya, produk lokal tapi kualitasnya cukup bagus. Nah, buat teman-teman yang mau sepatu murah dengan kualitas tidak murahan, kalian bisa beli sepatu ini. Ini mereknya Aero Street ya. 100% produk lokal. Cintailah produk-produk Indonesia. Oke, sekian video aku kali ini. Semoga bermanfaat untuk kalian yang ingin mencari sepatu murah tapi tidak murahan. Dan jangan lupa untuk subscribe channel ini, lalu nyalakan lonceng notifikasinya. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Bye bye.